Siamo questa mattina a Scalaro, frazione sopra Quincinetto, e andremo al Bec Renon. Piccola pausa all'ombra, rifocillatrice, ce n'è bisogno. Bec Renon, dritta.
Bec Renon, un'escursione simpatica, non troppo lunga, 3 ore, 3 ore e mezzo, 800 e qualcosa metri di dislivello, abbastanza ripidi, quindi un po' più barbini da fare all'andata, più comodi al ritorno. Scalare da dove siamo partiti è lì sotto. Abbiamo la catena con la cima Bonze, andiamo verso la Val D'Aosta e tutto il gruppo del bianco e il cervino. Là in fondo Châtillon, valle di Gressoney, e la pianura col lago di Viverone. You're a sky full of stars. I'm gonna give you my heart. 'Cause you're a sky full of stars. 'Cause you light up the path. I don't care, go on and tear me apart. I don't care if you do. 'Cause in the sky full of stars, I think I saw you. You're a sky full of stars. I wanna die